Itu yang konyol. Kenapa Bang Tarjan nggak demo aja, Bang Tarjan? Kita nggak perlu demo. Kita akan benahi melalui gubernur kita yang baru nanti, insya Allah. Kalau demo itu bukan mencari solusi, malah mencari masalah. Ha, yang perlu kita sekarang, kita dukung dulu pemerintahan baru. Kita dukung dulu seperti Syeki. Syeki dulu lawan besar, lawan Allahyarham ayah geutanyoe di Jeunieb nyang mulia. Ayah Jeunieb, bèk neukheun keu ayah sôb teungku. Lôn lagèe kureueng sopan bahasa, hana galak lôn. Ha? Ayah di Jeunieb mantong. Daleh pih lakab ayah di Jeunieb hana dua, satu. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan, ya, mulia droeneuh nyan. Tameulakèe bak Allah beu dalam syurga-Nya Allah, uroe nyoe beuteungoh neumeuseunang-seunang idéh keu droeneuh, ya Allah, gurèe kamoe, ureueng syik kamoe, ya. Beliau kan sempat mencalonkan diri sebagai wakil gubernur Aceh. Ya kan? Ini pelajaran. Nyoe kon masalah até, teungku, kon masalah keu hana galak, kon. Ini pelajaran, nampak real di hadapan mata. Tolong kita cermati. Posisi beliau kan sebagai calon wakil gubernur Aceh. Tiba-tiba beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena Allah sayang that keu beliau. Bèk keunan. Itu selesai satu masalah, ya. Masalah yang kedua. Di posisi beliau, na trép meugantoe, teungku? Hana, langsung na geulantoe. Tapi sebagai seorang sosok pemersatu umat, lagèe perawakan dan sifat tujuan yang dibangun oleh ayah, diri pribadi ayah, na geulantoe dayang. Kiamat donya hana geulantoe. Tapi meunyoe keu posisi nyan, cit cukup tajam. Na ureueng laén, rap, hana tuné-tuné, rap. Langsung na geulantoe. Inilah yang perlu kita pertanyakan pada diri pribadi kita. Ada apa? Pakon meunoe ka kehidupan kamoe, ya Allah? Peue atra nyang salah bak geutanyoe? Pakon jeuet keu peradaban ureueng udeb di Aceh nyoe ka lagèe nyoe? Ulama abéh geucok pulang lé Allah, keu geulantoe hana. Bahkan uroe nyoe nyang meutimoh kub jai ureueng, teungku, seleb. Ulama geucok, seleb timoh. Keupeue teuh? Ha? Ini kan nampak. Berlian dikutip oleh Allah. Ha? Kerusakan deuh tu. Walau maaf, ya, kepada seleb-seleb Aceh, kon lôn hina droeneuh. Ya. Kon mandum seleb teubeuh tu. Na cit seleb-seleb nyang na manfaat, keupeue? Keudroe geuh. Ha? Kan jangan bèk-bèk tadusta lah tanyoe kan. Na manfaat. Hai teuh ibantu ureueng gasien. Na kon hana. Na nyang bermanfaat. Tapi nyang le si tukang rusak. Maka jih gara-gara nila seutitik rusak susu seubeulanga. Nyoe istilah. BO sagai peunyakét, teungku, ureueng. Kub jai timoh peunyakét brôk-brôk, teungku. Nyang manfaat BO, nyang brôk nyang paleng ramé, teungku. Abéh reuloh nama Aceh uroe nyoe ngon peureuté seleb-seleb nyang tukang panco nama baik Aceh. Ha? Nyoe ata nyoe itimah. Nyoe han gadôh peunyakét nyoe, teungku, han gadôh. Sedangkan ulama, saboh-saboh geukutip lé Allah. Gadôh di hadapan mata geutanyoe. Nyang gèt-gèt kok hana lé. Peue tanda? Tanda memang geuneuk panco geutanyoe ureueng syik lôn nyoe. Ilôn yo lôn, lôn peugah mantong mi meutuah, hati-hatilah. Uroe nyoe kehidupan peradaban di Aceh itu cukup miris. Apalagi kan sempat digaung-gaungkan itu HAM, hak asasi manusia, undang-undang perlindungan anak. Marak di Aceh, oh, luar biasa. Ngon gara-gara jalannya undang-undang perlindungan anak, dek na aneuk miet uroe nyoe terlepas daripada didikan aturan agama. Nyan tan soe pike. Maaf. Lôn meunyoe jalan Pidie Jaya han ék lôn hafai deungoe. Karena lôn tugas ék lam moto éh, nyan urusan supir lôn. Ha? Tapi pernah kedapatan padum-padum goe deungoe. Ha? Kon sigoe dua goe, bahkan sigoe minggu meutai-tai jalan Pidie nyang los lane timang, blang di sampéng blah noe, blang di sampéng blah noe. Nyan daerah teuh ka tuwoe lôn, aneuk miet tingkat SMP mi meutuah. Tingkat SMP ka mulai icén ôk ngon honda grong-grong ku, supo aneuk. Han mungken aneuk miet Banda Aceh nyang mé honda keunoe bak droeneuh. Han mungken aneuk miet Medan keunoe nyang u Pidie nyang mé, hana mungken. Supo aneuk. Kenapa hari ini bisa terlepas? Bahkan hidup mereka itu menjadi manusia yang bebas dalam pergaulan. Ho ka amai. Bèk neupeugah aneuk gob. Nyoe tanggong jaweueb mi meutuah keurusakan moral generasi Aceh uroe nyoe. Dan soe peureumeun. Jangan kalian harap ada pemerintah, pemerintah tidak mau turun tangan. Keu terus terang kupeugah, hana peureulèe kuteumakot teungku. Soe pemerintah uroe nyoe, dari organisasi apa, instansi apa yang ada peduli terhadap rusaknya generasi Aceh? Hana. Semua diam. Nyang na sibok nyang keutok ngon gara-gara pemilu nyoe. Nyoe sibok. Han lôt i timu, han lôt i barat, han seb ngon tokoh politik, sibok keu politik. Sibok keu politik, sibok keu pemilu. Nasib Aceh, tapike siat. Aceh lagèe nyoe teungku amburadul ka kehidupan, tapike. Nyang tokoh politik GAM ngon GAM ka mupake, teungku ngon teungku ka mupake. Peue nyoe guna pemilu teungku? Ha? Bèk kalau kusipak pemilu lam krueng, kejah ku. Sakét até ku ikèe. Ka peugöt pemilu hanya untuk ka gaung-gaungkan awak kah mat kekuasaan. Kalian itu memang sudah tertanda sebagai orang yang haus kepada kekuasaan. Tapi neupike nasib Aceh. Nyan teuk kutanyong lom, Pak, nyang ka teken kontrak, nyang teken kontrak tambang di Aceh Barat. Nyan pane manusia teungku? Nyoe biet Aceh. Bèk keu peubloe lé hasé Aceh keu awak luwa. Tanyoe droe teuh Aceh uroe nyoe gohlom tateumé rasa, ka lheueh iteken kontrak lé Rakatée nyan keudéh u luwa. Gob pajoh hasé Aceh teungku, sakét that. Nyan untuk uroe nyoe keuneuk ék keu peumimpin, ikèe bah beubèk jadèh pemilu keudéh kaya, leumo-leumo keudéh. Galak keuraya. Ada yang mengatakan kan, pemilu ini kan pesta demokrasi rakyat. Ka meurunoe peugah haba lé. Meurunoe peugah haba lé. Pemilu nyoe pesta demokrasi pejabat. Péng nibak awaknyan teungku. Iteken lé di saboh teungku. Nyan kon dit teken kontrak tambang, ha, migas, dek na hasé bumi Aceh. Peue treuk nyang ka tateumé rasa uroe nyoe, Buktuah? Bahkan dek kalon lé gob uroe nyoe, kenapa Aceh bisa dinobatkan sebagai Sumatera termiskin? Di Sumatera, oh ya Allah Tuhanku, luar biasa. Udah, udah. Ha? Padahai meulimpah ruah hasé Aceh. Pakon meunoe nasib bansa lôn? Rata-rata kehidupan yang penuh dengan keterpurukan, di bawah garis kemiskinan kehidupan bangsa. Sementara kalian para pejabat-pejabat enak-enak menikmati uang rakyat. Sementara hana neupike kehidupan kamoe. Nyoe lagèe nyoe uroe nyoe keuneuk mita suara. Kajak ju bak leumo, bak toko satu, kajak ju kayue piléh siat. Sakét that teungku, sakét that. Padum goe ka pemilu di Aceh teungku? Ha? Tanyoe teungoh dipermainkan teungku, ini dipermainkan. Peue treuk nyang kureueng di Aceh, meusti peugah lé bak lôn. Bèk nyang peugah-peugah Aceh miskin, han kudeungoe lôn. Peue treuk nyang kureueng, dumpeue na di Aceh. Tapi pakon cit rakyat lôn udép lam seungsara uroe nyoe? Karena awak kah hai pejabat, watèe ka ceumeucue hana tanggong-tanggong. Hak kekayaan Aceh bukan hak kelompok, bukan hak partai. Kon hak awak kah, nyan hak kamoe bansa. Awak droeneuh ka lheueh kupiléh lé awak lôn ku siat inan. Kuyue duek siat, kuyue pike keu naseb kamoe rakyat, perjuangkan hak kami. Lôn keucewa teungku, maka jih lôn hana galak ku terlibat dalam pemilu, hana galak. Nyoe, padum goe ka tapiléh pejabat-pejabat, dewan-dewan nyang ka lheueh tapiléh. Kerja mereka apa? Neutuléh saboh SMS neukirém keu lôn. Kerja mereka apa? Ék meuka ék, fungsi kerja tidak mengerti. Ék gob ék jih inan. Peue treuk ho? Tugas DPR, tugas awak kah nyoe, tugas DPR mengontrol kinerja pemerintah. Itulah presiden. Pakon jih ipeuteubiet peraturan presiden ipeuék minyeuk teungoh malam, sementara dewan semuanya diam, minyeuk iék. Bensin dari na teungku ipeugadôh. Ini kebijakan pemerintah teungku. Nyoe lagèe nyoe ka nak peugöt pemilu, seumike lé sigoe teuk, seumike lom, seumike. Hai teumé peuék minyeuk teungoh malam. Kok palée pemilu preh ureueng ka teungeut, kok. Galak dak gaya negara. Lagèe negara filem karton. Nyan lagèe nyan mantong ong-ong uroe nyoe. Hebat. Boh pun hebat mantong pih keudroe-droe. Uroe nyoe barosa nyang lewat artis-artis dum teungku. Seperti pelawak-pelawak. Aléh pui ni peugöt dan nanggroe nyoe hana kuteupeu sikét. Ini peugöt panggung sandiwara tang. Sakét that teungku, sakét. Ini fungsi pemilu bagi kalian. Kalian kayak pudeb maksiet ngon sebab pemilu. Ka ingat teungku, pakai utak, ya. Ya, leubeh-leubeh penyelenggara pemilu. Ini kalian ingat. Ini adalah teguran utama kepada penyelenggara pemilu. KIP, KPU, Bawaslu. Ingat, meunyoe sempat terjadi money politik kali nyoe, ilôn hana kuiem kali nyoe. Ha? Kalian harus bertanggung jawab. Apabila terjadi money politik di Aceh, kemungkaran kembali terjadi dengan gara-gara pemilu, KIP tanggung jawab. Beurangkapat kuseutôt. Hana peue kamayang. Bèk kapike K34, hana kuteumé deungoe kah ilôn. Ha? Pat di Aceh Jaya ka lheueh kukonfirmasi dengan PJ Bupati, ha? Dengan Bapak Kapolres. Kepolisian, le meurumpok pihak-pihak kepolisian. Ilôn lôn konfirmasi, lôn tanyong bak awak nyoe, pakon meunoe ka Aceh? Bahkan lôn minta pihak kepolisian melalui Kapolda Aceh, nyoe neusuruhkan kepada Kapolres-Kapolres di setiap kabupaten. Tolong, kali nyoe lôn lakée bak pihak kepolisian, karena bak pihak-pihak pemerintah, baik itu daripada kalangan MPU, Dinas Syariat, seolah-olah mereka tidak berani atau tidak mau bekerja. Ya, entah apa yang mereka takuti, saya pun tidak paham. Lôn sedih. Weueh, nyoe lagée nyoe Teungku meutuah, seolah-olah kejadian pemilu nyoe memang sengaja. Sengaja Teungku ineuk reuloh nama-nama Aceh lewat money politik. Luar biasa. Abéh meusipreuk bansa lôn ka. Kali nyoe kalau lôn pakat ngon bapak polisi, di Pidie na padum droe pihak kepolisian, sudah saya konfirmasi, nyoe ubena bansa lôn, bansa Aceh, bansa mulia, neupaduli siat. Kali nyoe Teungku, bék neuharap kepada pemerintah, bék neuharap kepada penyelenggara pemilu. Tanyoe sebagai rakyat Aceh, bangkitlah hai bansa mulia, neubangkit. Nyoe kali nyoe ka troh masa untuk tamat keudroe teuh Teungku kekuasaan lewat penyalahgunaan pemilu. Nyoe ureuëng syiek lôn. Tiep-tiep thon ihambo-hambo péng nyan kon péng yah awak nyang beuneupatéh lôn. Nyoe kheueh péng nyang baroekon ipeusapat seulama idup 5 thon. Nyoe kheueh péng Teungku, péng geutanyoe, ho péng, ho péng baroekon. Keumana mengalirnya dana otsus? Ho ka péng? Nyoe kheueh kali nyoe mulai lom. Péng droe keudroe teuh Teungku, kita cuma dimanfaatkan ibarat leumo nyang ka lipasang taloe Teungku. Cukup sakét ka naseb bansa. Sakét that. Droeneuh beusadar, beusadar. Nyoe neubangkét kali nyoe, meunyoe neuteumé ureuëng bagi-bagi péng lam gampông Teungku, bak polisi kali kupeugah. Pihak kepolisian tolong neusikapi siat kali nyoe. Neudrop, jangan kasih ampun kepada mereka, jebloskan dalam penjara. Karena ureuëng droeneuh hai bapak polisi le that kalon-kalon nyoe, geuboh pesan. Pihak kepolisian juga turun tangan. Masalah ureuëng inong uroe nyoe, prostitusi online, nampak? Oh, ureuëng inong ka, bék pura-pura bangai. Prostitusi nampak lé. Hai awak peubloe tempe cungong. Nampak? Nyoe uroe nyoe marak that ka di Aceh. Neupatéh atau hana, terserah kalian lah. Ya, di kafe-kafe mereka mangkal pakaian-pakaian ka lagée inong Medan Teungku. Nyan sudah dipasang tarif. Bahkan ada mucikari-mucikari uroe nyoe bebas. Lôn angkat salut kepada pihak kepolisian. Tolonglah pihak kepolisian yang lebih utama. Kalian punya kekuasaan, kalian punya kekuatan. Turunlah, bantulah agama Allah. Neubantu agama. Laén hana lé peue harap Teungku meutuah. Lôn Teungku cukup icah, nyang meucikot bab peureuté cukup até ku. Bab rab palak ku. Icah, icah Teungku. Ka jameun kon kupeugah bék lé neupeugah peureuté, bék lé neupeugah peureuté. Ngon tapeugah peureuté icah, meukelompok. Itanyoe uroe nyoe na iéleumé tapeugah. Tanyoe hanjeuet tapeuputôh silaturahmi. Tapeugét partai nyan peuputôh silaturahmi Teungku. Tapeugét keulompok jéh sabe keulompok jéh. Tapeugét peurmusuhan. Tapeubeudôh lom, tapeubangkét lom pertikaian sesama bangsa. Pakon lé hana muphom lé bahasa. Nyoe teuh kaseb meukotak-kotak, kaseb karu ureuëng, neukhém. Iron kiban neukhém ka meuteumé keukuasaan, jabatan ka na bak jaroe. Ya awak droe ku sabe-sabe masyarakat uroe nyoe ka mulai meubeungéh-beungéh, ka mulai meukheun-kheun, ka mulai tak baleho Teungku. Nauzubillah, peue nyang teujadi deungon wab pemilu? Han teuingat droeneuh keu dosa, han teuingat droeneuh keu peurtanggongjawaban keulak di hadapan Allah. Kiban ka naseb bansa neuseumike, hai bansa mulia neuseumike. Hana ureuëng laén nyang tem pike keu naseb aneuëk bansa. Ho droeneuh cucoe-cucoe indatu di mana pun kalian berada, neuwoe meutuah, neuwoe. Ka troh masa Teungku, neuwoe tapeujuangkan keumbali hak keudaulatan Aceh. Hai lé kupeugah Teungku ata taseuet, droeneuh bék lé i luwa. Nyang na di luwa neuwoe lam nanggroe ka troh masa. Nyoe meunyoe hana tem Teungku awak nyoe bit-bit ilmu cuca neukalon peue atra ipeugét keupada Aceh uroe nyoe. Hana lé toh tem pike Teungku. Rusaknya moral generasi-generasi Aceh di akhir zaman, ya Allah, ya Rabbi. Bahkan Teungku uroe nyoe neukalon kiban bala nyang geulom lé Allah u Aceh. Meutai-tai Teungku, laju-laju menyudutkan yaitu pesantren dan dayah-dayah. Teungku-teungku uroe nyoe keunong fitnah. Nyoe nyang peureulée nyang diharapkan Teungku kan, beumupake sabe-sabe Teungku kan. Jadi lôn tanyong siat, iéleumé nyang ka lheueh geutitip lé Allah, ke mana kita pergunakan? Ho taba iéleumé nyan Teungku? Apakah untuk menyadarkan umat manusia supaya mereka sadar kembali ke jalan Allah, ataupun semakin tersesat mereka di jalan nyang hana meu'oh-sa'oh uroe nyoe Teungku? Nyoe teunci jaweueb siat. Ayah, ureuëng syiek lôn, meunyoe kon droe nyang bangkét kali nyoe untuk tamat Aceh Teungku bék na lé dalam ranah kemaksiatan dan kemungkaran yang luar biasa. Nyoe bagi-bagi péng terang-terangan, meunyoe jameun ikheun serangan fajar, Ibu, beuh. Jameun serangan fajar, karena mantong seupôt dibagi péng. Nyoe ukeue nyoe jih neukalon ukeue nyoe teutap, yaitu serangan duha jih. Watèe ka peungeuh dia bagi. Hana yo lé gob. Gob hana yo lé uroe nyoe pakon, Bu? Karena hana lé aturan. Aturan hana lé. Keu soe yo, teuma? Meunyoe jameun nyoe Teungku na yo teubacut, ureueng nyoe teuingat kan? Siapa yang kita tidak pernah kedapatan? Ci jaweueb teuka. Beujujur. Ureueng nyoe bèk sulet Teungku. Sulet nyan ureueng paleng paléh di ateueh muka donya. Nyoe ka ijah ku. Hana lé bahasa meunyanyi ulôn tuan hana galak lé kita meunan. Nyoe kan? Pajan nyang hana tateumé money politik. Semua kita dapat, na tarekam, tapi kok nggak ada tindak lanjut? Bahkan kasus jih puntông siteungoh jalan, apa karena dibayar? Nyoe meunan. Meunan sistem Teungku. Nyan hana lagot keunoe Aceh Teungku, ka puwoe keudeh Jakarta balek. Nyang meunan peuraturan. Aceh nanggroe bersyariat. Itanyoe bansa pih bèk meumadai peulabô Teungku. Ateueh nama han sokong lé syariat agama, tolak. Usé tanyan, hanjeuet pakai nyoe. Beumeunan. Neukalon keubijakan nyang neupeulahé lé arwah Allahyarham Walid Husaini, wakil Bupati Aceh Besar awai. Maka ilôn keupulangan beliau sedih. Keupulangan beliau, beliau berjuang untuk agama. Bahkan maskapai pramugari nyang tamong keunoe u Aceh wajib menggunakan hijab. Ilôn beumeunan. Beumeunan harapan Teungku. Tapi meunyoe tok uroe nyoe neuék keunan Teungku untuk neujak peukaya keuluwarga droeneuh, untuk neujak dukong program Jakarta, ikei ba beuthat bèk keudeh. Meuseu hana peumimpin Aceh, ka keuh imat lé Jakarta lagèe jameun ju ka lheueh kai. Ha, ék tateumeunak di uroe. Tatasot, tatasot tabi-tabi. Atau bèk jadèh hari pemilu Teungku ka. Nyoe na program bak lôn. Pemilu bèk jadèh ju. Ha, ma. Ikei nyang man soe duek Teungku, calon keu na dua, iduek tu si A sapo dua nyang bèk meupaké. Jeuet kan? Jeuet, tapi ciptakan beuna pemilu, beuna lawan. Nanti ciptakan pihak keulhèe, tukang peugah-peugah lam kawan. Aceh uroe nyoe panas. Nyang kana peunyakét sidroe. Aceh panas, supaya ngak yo ureueng. Padahai hana panas sabe-sabe droe teuh. Iduek ju dua-dua thoi teungoh sapo Teungku. Ha? Nyoe maah, maah. Gohlom pernah lôn sebut nama. Di setiap lôn dakwah gohlom pernah lôn sebut nama Teungku kan. Tapi sang lagèe até ku mot-mot meunan, keuneuk peugah nan malam nyoe sigoe. Ya, keuneuk eu soe nyang kap capli nyoe. Meuseu nyoe kan calon ombus, calon mualem, ya kan? Kan dua droe nyan kan? Nyang tameuklok keupeue? Oh, meunurot tanyoe soe umpamanya, kali nyoe keu soe taneuk jok teuh, ci duek ju Mualem that. Duek Mualem that. Peubèrèh that Aceh. Peue atra peureulèe tapeubèrèh? Kan pasti dia tanya kan? Geutanyoe lé Mualem. Maka malam nyoe kupeugah ilôn, lantoe peugah lé bansa Aceh, lôn mewakili bansa Aceh, kupeugah aju. Nyang peurtama, barcode bak SPBU peugadôh. Ha? Nyan bajeueng nyang tukang ciptakan barcode nyan bajeueng. Meunyoe hana kateurimong, kacok kèe teuk. Haram jadah. Kèe ho nyang kujak ya pidato payah boh pertama. Hanjeuet, hanjeuet pakai tu. Watèe ka kujak, beurangkat, kok trép hana kuteumeunak kèe. Kan memang ka ilakèe, ka ilakèe keadaan nyoe. Trép that ka kuteun-teun han lé kuteumeunak. Pulang ka kuterjun dalam dunia tasawuf. Kupikir jeuet kukalut-kalut, rupanya han keumah. Maken kukalut kèe, maken yok-yok kreh nyoe. Han kubiarkan, han kubiarkan. Meunyoe diancam sudah sering, ka sering. Bahkan Bapak Kapolres Aceh Jaya itu super. Selesai saya berpidato, geupeuluk lôn. Geupeugah lé Bapak Kapolres, "Ambil nomor HP anggota saya, kalau ada apa-apa di jalan, telepon saya." Ilôn beumeunan. Neudukong kebenaran yang sedang saya sampaikan. Bèk neujak dukong lôn Teungku, bèk. Nyang lôn peugah nyoe beutôi, neudukong nyoe mantong. Beu kareuna Allah. Hana peureulèe neujak dukong lôn. Nyoe meunoe tiap pihak-pihak kepolisian. Ilôn galak Teungku meutuah. Maka ureueng syiek lôn meunyoe diancam ilôn ka sering that bak HP Teungku. Teungku bèk neupeugah nyan. Lôn peuingatkan kepada calon gubernur ukeue nyoe. Yang pertama barcode peugadôh. Itu yang pertama. Yang kedua, bèk neuteken ubena na tambang. Apakah itu tambang batu bara ataupun emas, migas dan lain sebagainya. Semuanya ambil persen. Jok keu rakyat droe, beuteumé pajoh lé rakyat droe teuh kali nyoe. Óh lheueh nyan, peugah that bak, peue kheun u pusat keudeh, Pertamina, PLN, hanjeuet lé bernaung di bawah naungan pemerintah. Ingat, karena kesempatan untuk icu-mucu pemerintah lewat PLN dan lewat Pertamina itu semakin membuka peluang ubé raya. Yang sengsara tetap rakyat. Neukalon, ipeudeb lampu pajan galak jih, ipeulon pajan galak jih. Bayeue hanjeuet teulat. Peraturan-peraturan cerapé nyan dari manyak ke jameun ka peraturan meunan. Watée tabayeue, "Kenapa mahal kali, Bu?" "Ibu, Bapak bayar yang Bapak pakai." "Meukupakai tan." Ini memang ka meunan peraturan, Teungku. Karena awaknyan doktrin, doktrin nyan lé Belanda jameun memang yue sengsarakan rakyat. Nyang theun kok sabé-sabé tanyoe. Awaknyan itu peue-peue. Pertamina meunan cit. Pakon bensin ni peugadang nyan cukup sakét até ku. Ameudeh bensin laén ni peuna ilée. Bèk nyoe kiban carông lé pemerintah pakai jikeu bangai that ka keu jameun nyoe lé. Atra kana ipeugadôh, Teungku, makan bangai. Igob atra gohlom na iciptakan ini untuk kemakmuran rakyat, kasih subsidi kepada rakyat. Peue tra droeneuh? Peue tra? Bèk lé neujak kasoe, teungoh göt-göt kali neujak kasoe. Beuidong, beuidong keu bunoe, beuidong keu bunoe. Toh yue mét-mét. Nyang hana tayue neukeureuja. Ureueng siang meutuah yang berbahagia. Banyak kebijakan yang mesti direnovasi, dibuat perubahan oleh pemerintah Aceh. Uroe nyoe neuajukan, ini kesempatan kita rakyat untuk menentukan sikap sebagai pemimpin Aceh ke depan. Meunyoe nyoe han direalisasikan nantinya, tidak bisa diselesaikan, maka Teungku meutuah hana peue cerita pemimpin, ikei babah hana pemimpin jeuet. Droeneuh beucarông bansa lôn, beucarông. Nyoe lagèe nyoe mi meutuah uroe nyoe. Kenakalan remaja, aneuk-aneuk geutanyoe, droe nyang tem bangkit. Bak soe na harap? Mesti lôn tanyong bak droeneuh. Nak peugah teuh, oh, di pemerintah kan sudah ada dinas syariat, Teungku. Beutôi, WH na, Satpol PP na, na, razia na. Itu hana tapeunafi dia. Na, ipeugah razia di kalangan pemerintah. Na, sithon sigoe meunyoe na. Na. Berarti na. Sithon sigoe nanti ka contoh buleuen puasa kana razia lé biu. Keu lewat nyoe. Bèk kajak-jak keunan lé biu keutat, pakat razia. Uroe nyoe, singoh-singoh aneuk pu. Uroe nyoe nyang bèk. Bèk ulo-ulo lah. Dah. Tanyoe mandum ureueng Islam. Singoh geutanyoe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Bandum, hana keucuali nyoe. Kita akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Mandum ka geuhôi. Droeneuh Pak Geuchik, hana peue nakém-kém nyoe teulông. Mandum, Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan. Nyang ka leupah ka lheueh nyan tasinggong nan keuchik, beudôh keuchik meusaboh Aceh. Iseuep ma kèe piôh tara. Ya peugah tanyoe pajoh péng gampông, aja nyang idrop-drop nyan lé soe hana kuteupeu sidroe. Hana pajoh-pajoh bak gleh-gleh that dum. Nyoe nyang lôn peugah, mandum geutanyoe peumimpin. Droeneuh Pak Geuchik, droeneuh tuha peuet, tuha lapan, Teungku Imum, dusun, kaur agama, semua kalian tidak terlepas. Singoh geutanyong lé Allah, masa droeneuh duek keu peumimpin, pakon bisa teujadi sogok menyogok lam gampông? Pakon neuiem? Geuhôi lé Allah, hana peue nyang ingin dilông. Geuhôi lé malaikat singoh. Pak Geuchik beutajam. Mandum ilée phon, phon mandum ilée geuhôi. Nanti kan geutanyong sidroe-droe, nyang na meukumat. Oh hana, seulamat. Kainan sagai bahasa. Tanyong lé malaikat. Na pernah gadoh keu keuchik jameun kah i donya? Na malaikat. Tanyong lé malaikat, padum boh periode? Saboh ureueng nyang karab dua, meuhai piléh lé kée ureueng nyan. Nyan tapeugah di inan nyoe, tapeugah di inan. Mampu keujeueng hai piléh. Ha, teupeue awaknyan phon ipeugah galak ai keu lôn, yue ék lom, rupanya keu ineuk peuramah kée ureueng nyan tiga. Soe ngon kah watée nyan? Na, Bapak Sekdes pih na, han, Teungku Imum na cit, awaknyan mandum. Lheueh kutanyong bak kah lé, tanyong lé malaikat. Watée kah jeuet keu keuchik, na sogok menyogok lam gampông? Lam gampông kah na teujadi sogok menyogok? Na cit. Hinoe sagai raya su tanyoe nunggu. Ideh cit raya su han teulheueh igoe tuboh malaikat. Ha? Kok bisa keujadian? Peukeujeue han ka jeuet tham? Hai, neuk tham na ureueng nyan keuh? Na gua tanyong bak Teungku Imum, Teungku Imum pih hana respon. Teungku nyan. Kheun lé malaikat, "Hei, Teungku Imum keunoe! Teungku Imum keunoe, hana kuturi lôn, hei!" Ya, Pak Geuchik. Ha, Teungku Imum ni jak keudeh dia. Ikei keudeh, ikei sidroe lah. Ureueng nyan tiep Teungku Geuchik droeneuh imum kah? Irong ka na kutanyong bak droeneuh, hana neupeugah teupeu, ikei ka geutanyong, kiban kupeugah bak ureueng nyoe. Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue ka ba-ba nan kée lé kah?" Mai kée kutanggong sidroe ku, oh, nyan nanti di lam donya, lam gampông kan dua teuh, kan na roh uet sidroe nyoe teuh. Oh, rupanya na roh uet. Jak lah dua-dua keunan. Kheun lé malaikat, "Nyoe keuchik, nyoe imum. Sigoe saboh periode." Nyoe na teujadi sogok menyogok lam gampông. Na ureueng nyang itamong caleg, awak tim ses pih na ipeugah, ipeugah tenda keu gampông, man hai tajok ju. Oh, tenda. Soe setuju, kan? Hai, peurangkat-peurangkat setuju mandum. Hoi, peurangkat mandum keunoe. Han le neudeungoe. Hinoe jeuet neugeusé deungoe. Awak lôn masyarakat, tiada guru kadang-kadang na guru, kadang-kadang, kadang-kadang. Meunyoe na kan, nyoe hana leubeh gét. Ka lheueh hôi teuh mandum, kaur agama mandum, geutumpôk mandum. Geuyue dong teuh beusi sibagai imum. Dong ikeue. Teungku imum, dong ikeue. Geukheun lé malaikat, jameun hana yo keu Allah ka? Hana yo keu siksa Allah? Hana kateupeue na uroe persidangan, yaumul mizan, hana kateupeue nyan kan? Na kateupeue balasan dari orang yang membiarkan ipeubiyeu maksiet lam gampông, dek na tanggong jaweueb kepada pemimpin, na kateupeue kah? Hana kan? Hebat nyang ka deuh pintoe neuraka, ci jak bloh keudeh. Ci bak rasa that. Ureueng syiek lôn bèk sampai tateumé rasa nyoe. Ilôn teuh lôn peugah meunoe sayang keu droeneuh. Kita cuman jadi alat politik para pejabat. Tanyoe cuman dipeugét keu peuralat, keu alat geutanyoe sebagai untuk memuluskan kekuasaan mereka. Sementara penanggung jawab singoh teungku hai tatanggong jaweueb. Tanyoe na aneuk peurumoh, mi, lôn tanyong bak droeneuh, mi, teukeudi jak awak nyoe jak jok péng neujok. Teuingat, kuteupeu simpeuen nyan. Neujok. Neujok. Watèe lôn tanyong meunoe, mi, kan nyoe lam até lôn peuteubiet kalimat, sayang keu agama Allah, sayang that keu peuraturan nyang ka geupeugah lé Allah. Karena sayang, lôn tanyong cukup ikhlas. Meunyoe neujaweueb neuulok-ulok mi, nyang keu lidah neuh neuputéh lé malaikat nyan, nauzubillah. Neucok péng nyan han. Neumeujanji malam nyoe han lôn cok péng sogok barangkasoe jok. Neumeujanji? Lôn meujanji. Hana soe jaweueb, kuteupeu simpeuen nyan. Bèk, mi meutuah, bèk. Lidah, ya, lidah. Nyoe sigoe ka teumé rasa rah hareuem teungku lakèe lom. Nyoe lidah nyoe teungku singoh. Kiban lé keuneuk watèe neukoh teungku meusambong lom. Karena neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Baddalnahum juludan ghairaha." Setiap kulit mereka itu yang hancur diganti oleh Allah dengan kulit yang baru. Digantoe lom, disiksa lom, digantoe. Nyoe lagèe nyoe mi, lidah nyoe ka lheueh tamuet atra hareuem, geukoh lidah lé Allah lam neuraka. Geugantoe lom, geukoh lom, geugantoe lom. Terus menerus, liyazuqul azab. Supaya kalian merasakan azab daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bèk. Hana péng bah beudeuek jadi nyang hareuem bèk neu'oh teungku. Bagaimana perjuangan para sahabat-sahabat Rasulullah? Bak geupeutheun bèk geu'oh atra hareuem ureueng syiek lôn. Tanyoe uroe nyoe pakon ngon atra gara-gara BO, kôb seudeh takalon nasib Aceh, ummi. Meunyoe atra nyoe han ék lé tapeububar, han ék tabubarkan lé, maksiet terus merajalela, hana lé soe peureumeun terhadap syariat di bumi Aceh, neupreh. Neupreh. Lôn yakin, lôn yakin. Banjir besar akan geundram lé Allah tanyoe di Aceh nyoe. Akan geundram. Neumat mi meutuah. Lôn hana lôn meulakèe. Kareuna watèe lôn kalon Allah sang-sang ka beungèh keu geutanyoe bansa mi meutuah. Oh watèe Allah ka geupeutreun bala barô tameuratap, taklik, tamoe ba eu, tameulakèe, "Ya Allah," hana guna lé mi. Nyoe gohlom keujadian 10 jaroe teuh ulèe keupada ureueng syiek lôn. Gata-gata nyoe bansigom bumoe Allah. Marilah kita bangkit. Kita pertahankan syariat agama nyoe. Jangan biarkan siapa pun teungku jak meucuca dengan syariat agama bèk teungku. Apakah ureueng nyang pakai peci atau yang pakai dasi, sama-sama teungku. Pandangannya tetap sama. Buet hareuem tetap hareuem. Mari sama-sama takeureuja kali nyoe. Lôn teumakot mi. Geundram lé Allah bansa mulia nyoe teungku akan hanyut teuh mandum teungku. Akan tapiléh bangké teungku meutuah. Beungèh Allah geuyok-yok lom Aceh nyoe, geumpa lom sigoe teuk ho teuneuk jak. Droeneuh ureueng Pidie Jaya, ureueng Pidie, ka lheueh neurasakan dahsyatnya gempa. Han tateumé plueng teungoh malam, peue na reuncana talakèe meuulang ata nyoe, meunyoe na teungku neupajoh hareuem ju kali nyoe beumeusigoe teungku, ngat geulhoh ju Aceh-Aceh lé Allah. Nauzubillah. Beuyo teubiet, bèk watèe ka trok teungku barô la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watèe gohlom trok meutapeureumeun ta. Meutapeureumeun, sang-sang teungku lagèe tamayang-mayang. Allah murka teungku. Ingat, peue neupeugah lé Allah, geuyue takot. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Ingat, gob uroe nyoe teungku hana ié-im nyan. Kafé Yahudi neukalon teungku hana ié-im teungku. Bahkan nyang lôn han ék kuteumike teungku, nyoe karab ka pertengahan buleuen Maulid teungku kan. Jameun ka lheueh tapeugah, "Hai panitia Maulid, bèk lé kabloe ié Aqua, bèk lé kabloe ié Aqua, entah klo, entah na proyek perusahaan awaknyan ngon Israel. Bèk lé kabloe ié Aqua." Neukalon baroe malam baroe teungku, ipat saboh aula aneuk miet reutak nyoe, ipeusapat lé Israel, dibom. Nyang galak tangieng lagèe nyan disiksa ureueng Islam. Uroe nyoe mantong neupakèk ié Aqua, mantong neulancarkan, neubantu péng Israel teungku. Nyoe ét malam nyoe mantong gencar that diserang tuju Gaza, Teungku. Pakon tanyoe han tatem pike, kafé han éh uroe malam nyan. Di mana nanggroe-nanggroe Islam itu sudah menjadi target mereka, akan dihancurkan. Peradaban keislaman itu akan diruntuhkan. Neupatéh. Kali nyoe masalah akidah peureulée tajaga, gob han iem, Teungku. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ha? Kafé Yahudi hana akan iem uroe malam, Teungku. Meunyoe gohlom ipanco geutanyoe, ipeubalek arah kiblat geutanyoe, Teungku meutuah. Nyoe sang bak lôn kalon karab-karab, Teungku meutuah, karab. Ureuëng ka imeuhabéh-habéh that, Teungku. Ngon bab politik nyoe imeuhabéh lé, ngon peureuté imeuhabéh. Walaupun payah poh bansa droe, walaupun payah takheun keu bansa droe, macam cara akan diraih kekuasaan nyoe, Teungku. Artinya geutanyoe ka tameutungkat that ngon peureuté kali nyoe. Peue teuma ka meurasuk dalam jiwa kalian, wahai para penguasa? Apakah irasuk lé syaitan? Peue teuma lé nyang ka grah neuthat peue teuma? Oh, neuneuk peugah neunak peugöt Aceh, ilôn bèk, bèk. Bèk ék tapeubuet mantong tapeugah, Teungku. Meunyoe ka lheueh tapeugah singoh han ék tapeubuet, geucap munafék lé Allah, nauzubillah. Nyoe nyang yo lôn. Maka dalam surat Al-Baqarah 120, sering tadeungoe ungkapan ayat nyoe lewat khatib, penceramah dan sebagainya, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," ét nan tagai. Padahai kon ôt nan, Teungku. Ancaman ukeue nyan, meu'ah, itu leubeh condong kepada ureuëng nyang seuôn kupiah. Ya, nyoe meu'ah. Meu'ah sigoe teuk. Ukeue nyan, itu ayat gohlom habéh mantong koma nyan. Gohlom titik nyan. Maka neusambong lé Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datangnya daripada Kami, kata Allah. Peugah. Ya kan? Bunoe kali neuwanti-wanti, "Hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang, han akan iem keu gata dan keu umat gata, hatta tattabi'a." Maknanya ialah sigohlom gata dan umat gata beralih peradaban sesembahan mereka kepada apa yang mereka sembah, Teungku. Yaitu yang pertama. Neusambong lé Allah. Peue neupeugah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, bahwa petunjuk yang benar itu ialah yang datang daripada Kami. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Nyoe nyang lôn takot. Bèk tapeugah lé gata, "Oi, kamoe hana muphom." Padahai awai dilée ileumé peungeutahuan ka lheueh neujok lé Allah, ka lheueh neupeugah lé Allah. Bèk meusaboh deungon program kafé, peudong program Islam. Uroe nyoe HAM kita jalankan, undang-undang perlindungan anak kita jalankan, tapi hukum syariat Islam di Aceh, Teungku, pakon hana beurani neujalankan? Padahai Jakarta ka ijok istimewa, daerah istimewa Aceh. Tugas pemerintah Aceh ialah untuk melegalkan kanun-kanun pertama, yaitu kanun jinayah. Ci teken lihat. Kepada pemerintah Aceh lôn tuan serukan, ya, enteuk tolong kalian diskusikan untuk mengesahkan kanun jinayah tu. Ci kesahkan nyan dah. Bèk atra gob saja-saja ureuëng nyoe digaung-gaungkan di Aceh. Aneuk miet, Teungku, tajok u dayah, Teungku, han geujeuet poh lé aneuk miet. Sabab undang-undang perlindungan anak, jeuet lapor bak polisi, drop. Tapi aneuk miet, Teungku, meunyoe ipoh Teungku bak dayah, hana undang-undang. Hayeue kan? Hayeue ata kafé nyan, nyan ata kafé nyan. Uroe nyoe ka jalan di Aceh. Nyan hana bèk neupeunafi, Teungku, bèk neupeunafi, atra nyoe nyoe. Ini sesuatu yang realita, real kejadian uroe nyoe nyang hana soe bantah. Nyang hebat hukum Allah, meunyoe teukeudi aneuk muda meurumpok, cambuk 100 goe. Ureuëng tuha meurumpok, imeuzina, rajam sampai mati. Nyan atra Allah, hana pakai tu. Hana pakai atra Allah. Padahai hebat, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul kafirun." Hana yo gob, hana yo. Bèk pakai hukum Allah. Bahkan dalam gampông-gampông uroe nyoe, Teungku, meu'ah, meu'ah that. Nah, meurumpok awak nyoe dimeusum, Teungku, aneuk miet muda, Teungku, hana hukum Allah, hana. Hukum droe, hukum keuluwarga. Nyang peugreh pari-pari sagai jeuet. Atau jeuet tuboh ngon péng, Teungku, macam ka ipeugét hukum Allah di bumoe Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, han beungéh Allah meunan tapeulaku? Seumeuntara ata gob uroe nyoe kok gét, Teungku, kok gét. Aneuk miet han jeuet poh-poh. Bak rumoh sikula, guru han jeuet dot-dot, bèk ilée poh, meudot han jeuet murid. Murid, Teungku, meuirhom bangku ateueh ulée keupala sikula hana upu, sabab di bawah umur. Memang diamankan oleh pihak kepolisian, tapi mereka nanti kan diserahkan kepada pihak rehabilitas, dididik lah, ya. Ada peuleueh lom, Teungku. Nyoe keuh ipu peucaya, alhamdulillah. Lôn han kupatéh, hanjeuet keu masalah. Kita lihat nanti ke depannya, nyoe bukon. Bahkan keu aneuk-aneuk uroe nyoe ka kurang ajar. Maaf, ya. Lôn teumakot karena lôn na aneuk miet cit. Lôn neupeutitip lé aneuk lé Allah. Lôn teungoh lôn teumike mi meutuwah. 5, 10, 15 thon nyang akan datang, akankah aneuk lôn nyoe jimeudeb dengan peraturan-peraturan Islam yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu di Aceh, ataukah nantinya akan digantikan setelah masa mereka dengan peraturan yang baru? Nauzubillah, Teungku. Nyoe na peunyakét lom teungoh irancang, Teungku. Entah nanti di 2025, maka lôn, ya lôn. Maka jadilah kalian, hai pejabat-pejabat Aceh, bék jeuet keu seunambong jaroe Jakarta. Jeuet gata keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong lidah daripada suara-suara rakyat Aceh. Apa yang rakyat Aceh butuhkan, itulah yang kalian perjuangkan. Saboh-saboh keputusan daripada presiden, oh, bak neukalon, nyoe hana menguntungkan rakyat, bangunlah kalian, tolak keputusan tersebut. Nyan harapan kamoe. Tujuan kamoe piléh wakil kamoe ialah untuk menyuarakan aspirasi, suara, dan hak kebutuhan kami rakyat. Kon nyang im Teungku, nyang upi-upi éh tarek inan kon. Meunyoe nyan-nyan lagu Teungku, seuumu masa Teungku pemimpin nyang tapiléh selalu dalam keadaan rugi, tidak membawa manfaat kepada nanggroe, bangsa geutanyoe nyang mulia, rakyat dan kepada agama. Nauzubillah. Makanya ureuëng syiek lôn taingat keu dosa. Tamoe beukayém sira takhém-khém geubri bala lé Allah. Hana peue tameuria-ria. Aceh nyoe kon geujak peugét konser keunoe. Kon geujak meuria-ria untuk meuseunang-seunang Teungku. Peue cit, beuseuring taingat Allah, taingat kepada dosa yang nantinya akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Hanjeuet tajaweueb mi meutuwah. Kôb le dosa geutanyoe uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah keu droeneuh. Nyoe teungoh lôn hayati, teungoh lôn renungkan berapa banyaknya dosa yang pernah kita kerjakan. Peu kheueh ka lheueh tataubat kepada Allah atawa gohlom mi? Pajan lom tataubat mi meutuwah, roh na neubri keuseumpatan udeb lé Allah. Nyoe keuseumpatan na bak jaroe geutanyoe maséng-maséng untuk menentukan sikap. Tapi lôn kalon rayeuk Aceh nyoe Teungku, rayeuk keu jroh ukeue. Meunyoe na pikeran-pikeran droeneuh hai para peumimpin untuk neuneuk peujroh naseb dan kehidupan para rakyat, lôn harapan Teungku, harapan lôn, apapun yang kalian inginkan, laksanakan. Jagalah syariat agama Allah. Jagalah keuutuhan persaudaraan di Aceh. Bék ngon gara-gara meureubot jabatan nyang mupake sabe bansa neukatheb, katheb. Malée geutanyoe Teungku, malée teuh. Malée deungon nanggroe luwa. Beuo isi preuk eumpeuen Teungku meutuwah, denoe tameukab sabe bansa teuh. Jameun lam uteuen Teungku bagaimana kompaknya. Geutanyoe jameun teuh lam uteuen kiban kompak. Pakon uroe nyoe watée ka na nikmat rakyat sang-sang hana deuh bak mata geutanyoe. Jameun nyang peuseulamat tanyoe rakyat. Nyang keunong tapak PDL rakyat. Neuingat hai para peujabat, neuingat. Nyoe lôn suarakan ateueh keinginan dan peukheun suara daripada rakyat Aceh, bukan dari pribadi lôn tuan. Lôn pun keunong seupôt di jameun Teungku, watée kuingat nyan icah kutikée. Teungoh-teungoh malam han mangat taé. Arwah abi lôn teungoh beungoh uroe raya iculék Teungku. Brat peudeh. Ka lôn ceurita bak bapak nyoe bunoe. Nyoe, beungoh uroe raya iculék. Mangat tamé Teungku. Teuneuk meuuroe raya mangat na meurasa tan ayah teugadôh. Hana meuho Teungku. Untông pih watée nyan na tim dari Kostrad, ya, komandannya. Göt Teungku, item bantu Teungku. Ibi ultimatum kepada pos-pos nyang na terdekat inan, 4 jeuem harus balek. Insya Allah seulamat ureuëng syiek lôn Teungku. Teuingat that lôn. Abang lôn payah balap. Le that kasus-kasus meunoe nyang payah taseumiki. Bahkan taulang memori-memori penyiksaan ataupun konflik di Aceh, ya Allah, seolah-olah kita tidak bisa terima. Ngon perdamaian seolah-olah belum bisa menutupi rasa luka dan sakit perih air mata bangsa Aceh gohlom tertutupi. Ho ka droeneuh para pejabat. Sampai até neukalon ié mata kamoe rakyat lagée nyoe. Peue peureulée kamoe mengemis-mengemis bak droeneuh lagée asée nyang preh tuleueng? Nyoe nyang awak droeneuh harapkan? Peue nyoe nyang na lam ulée awak droeneuh sijaweueb? Maka sigoe teuk harapan kamoe, wahai para peumimpin Aceh, neutreun u gampông-gampông, bék neubiarkan lé uroe nyoe peureute-peureute pancuri meurajalela Teungku. Han meuteumé hak-hak kamoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, karab siteungoh buleuen Maulud gohlom peureunah lôn peugah haba lagée nyoe Teungku, beuh gohlom. Mantong lôn atô durasi-durasi dan bahasa lôn atô that mi bék gasa. Tapi sang seolah-olah ka lagée terpanggil untuk lôn sampaikan atra nyoe. Karena watée lôn kalon Teungku, lôn harap bak-bak nyang laén Teungku, hana sigoe geusampaikan, terpaksa ulôn sampaikan lagée nyoe. Walau eunteuk ancaman ateueh lôn, tapi tidak apa. Harapan lôn tuan kepada rakyat, masyarakat, gurée dan para alim ulama Aceh, doakan. Selagi yang saya sampaikan itu ikhlas karena Allah, untuk kemaslahatan rakyat dan untuk kemajuan bangsa Aceh, nanggroe mulia.